In ralengtu u le nau, nan kut nem ka lo kai. Tuihsun ah nu le pa hrangah fale nun sim le zirh thupit zia tawite in kan zoh tlang ding ih, a netnak tiang thazaang la in in rak thlir dingah ka lo sawm a si. Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam hmaisa ah siarnak ka nei ding. Thufim bung 22 cang 6nak ka run siar ding. Nauhak kha nundan dik zirh awla a tar tiangin cuih lamzin ihsin a pial lo ding. Hi Baibal catlang hi kan theih lar zetmi a si ih, nauhak kha nundan dik zirh awla a tar a upat tiangin cuih lamzin ihsin a pial lo ding. Nauhak nun sim le zirh hi thil thupi ngaingai a si. Cuih nauhak nun sim le zirh kan daithlan pang a si len, kan zirh lomi leilung tlun sualnak le ṭhat lonak, an mit ih an hmuhmi le an hna ih an theihmi pawl in an nun a luahkhat ding a si. Asinain zirh le hruai theih an si lai ah nauhak pawl hi thungaithlak suah in, taimak suah in, caan pe in Pathian thu thawn nundan mawi thil ṭha kan sim kan zirh a si len, cuih kan sim le kan zirhmi cu an thinlung ah, an nunnak ah thlaici bangtuk in a ṭhang lian vivo ding ih, an ṭhan cih ding ih, an tar tiangin lamzin dik ihsin an pial lo ding. Pastor dinhmun in innsang thlacam kan feh caan le birthday ti vek lawm ih caan kan hman caan ah hin nu le pa tampi in an sim ka theih ṭheumi cu, kan fanu, kan fapa hi Pathian hnaṭuantu dingah, pastor dingah, evangelist dingah, asilole Pathian hnaṭuantu dingah kan hlan, Pathian hnenah in dilsak aw, tiah an ti ṭheu. Ih thazaang pek awknak in caan voi tampi ah ka la peh ṭheu ih, a ṭha a dik nu le pa in kan fale hi Pathian hnaṭuantu ropi taktak, mithiam, mi hminthang, Pathian ih mi hman mi si dingah kan duh. Asinain cumi rualrual in cuti vek si ding ih kan duh a si ah hin cun, cuti kan duhnak ringawt kha a tawk lo. A tak rori ih cuti vek ih Pathian mi hman, mi ropi, Pathian ṭihzahtu, Pathian hnaṭuantu an sinak dingah kanmah rori in an nauhak lai ihsin Pathian thu le hla thawn kan cawm, kan zirh le kan hruai an ṭul. Baibal sungih Pathian mi hman ropi pawl khi zoh rero sehla, accident ih thil cang hruak an si lo. Nasa ngaingai in nu le pa ih zirhnak hnuai ah mi ropi rong cang tampi an um a si. Tuṭhimnak ah Baibal ih hruaitu ropi bik lak ih a telmi Mosi tla hi saltannak sungah a nu le pa ih an hrinmi a si ih, asinain a nu Jokhebed cun thla 3 sung a thup ih a thuh thei nawn lo tikah kan theih cia thluh ih Nile tivapi ah khatikhan bawmte in a ret ih Faro ih fanu in a rak sar ih, cutikah a u Miriam a kilter ih Miriam in kha Faro ih fanu in a rak hmuh le vete in a lo umsaktu ka lo hawlsak pei maw a ti. Cutiin a nu Jokhebed in cutiin a hong upat deuh tiang kha a kilkhawi, a zohkhen, a zirh timi kan hmu. Cule a kilkhawi, a zirh man kha Faro ih fanu in a pe. Culen Faro ih fanu khan amai sungsuak fa vekin a la ti kan thei. Himi thu ah ziang ruangah Mosi hi Israel miphun duhdawttu le Pathian mi hman ropi ah a rong cang kan ti si le, a pakhatnak cu Pathian a si. A pahnihnak ah cun Pathian in a nu ih ṭuanvo a pekmi, a nu in a ṭuanvo kha, a ṭuanvo a liangpar ih ṭhum awmi kha a nauhak lai ah thungaithlak in a rak zirh, a rak hruai ih, curuangah Hebru bung 11 cang 24 lam kan zoh a si len, Faro ih fanu ih fapa si ih, leilung tlun sunlawinak ropitnak thawi tikcu caan hmannak in Pathian minung pawl thawi harsatnak tuar a hril sawn, a hril sawn timi kha thupi tuk. Curuangah a nauhak lai ihsin Pathian thu a rak fah, a rak cawm ih, kannih cu Israel mi kan si, Pathian minung kan si ti vek a rak zirh tla si pei cu. Cuih a zirhnak khan Moses cu tikcu caan tawite sung siangpahrang inn sungah, Izipt siangpahrang inn sungah um khal sehla, a tikcu caan a rung rei tikah a rak theih dahmi Pathian thu in a nun ah a run hruai sal ih cutiin hruaitu ropi ah a rung cang. Culen Samuel tla hi a nu in thlacamnak thawn Pathian hnenah a dil reromi le a hlan reromi si. Bawipa, in pe a si len ka fapa hi na hna ṭuantu dingah ka lo pe ding a ti. Culen Pathian in fa a run pe ih Samuel a rung suak ih, Samuel a rung suah tikah a nu hin Pathian hnaṭuantu ding ih Pathian hnenih a hlanmi a si ruangah Puithiam Eli hnenah a ret ih, cule a va vehvai ringring ih a pehpeh in Pathian ih mi hman a si theinak dingah hin a nu hin thungaithlak in a zir in a hruai a si. Cuvek ngaingai in Eli mual a liam thlang ding a tikcu caan neta ah Pathian in nauhak te a si lai ihsin, "Samuel, Samuel," tiah Pathian a run ko ih Pathian mi hman ropi tak, mi tampi nun, Israel nun tungdingtu, tuahṭhatu ah Pathian in a run suah a si. Hi tla hi kan zoh a si len, voikhat thil cang thluak a si lo. A nun a nauhak lai ihsi a rak zirhnak le a hruainak phen ih Pathian ih thluasuahnak, malsawmnak ummi a si. Cu ihsin Thukham Thar kan zoh a si len, Timote tla hi, Timote kuat khatnak bung 1 cang 5 kan zoh a si len, Paul in fiang tak ih a theihmi cu, na pi Lois le na nu Eunice hnen ihsi in zumnak felfai na neihmi kha ka cingkeng ringring a ti. Kan zoh a si le Timote, Pathian ih mi hman ropi zet khal hi a nauhak lai ihsin a pi le a nu in thungaithlak in Pathian thu an rak zirh, Pathian thutak ah an rak hruai a si. Cumi ih rahsuah cu a hung pitlin tikah Pathian in thluasuahnak le a hmannak ah a rung cang a si. Ruangah nu le pa pawl in kan fale hi mi ropi taktak Pathian hrangah an si kan duh. A sa cu kan duh thusam ringawt cu a tawk lo si. Kanmah rori in Bible kan siarpi, kanmah rori in thla kan campi, kanmah rori in kan khawmpi, kanmah rori in kan hruai le kan zirh a ṭul a si. Taksa dan ih an fim, an thiamnak le an theihnak hrang ih kan duhsak awknak hnak ih sang sawn hin thlarau lam dan ah kan duhsak aw thiam ih tuan takin Pathian thu ah kan zirh aw, kan hruai aw a si len, cumi ih rahsuah cu hlawhtlinnak, ṭhansohnak, pitlinnak si ding. Ka pumpak hin ka nu hnenah, ka pa hnenah le ka unau pawl hnenah hin ka lungawi ngaingai. Ka nauhak det lai ah hin ka nu hin Pastor Vanlalhmangaih an rak lo ti leh ding tiah hin kan khua ah in rak ti dah ih ka cingkeng ringring. Cutiin leidan ah zirnak nei lomi aa te an si ko nain biakinn ah in rak khawmpi hnelhno ih a voi ziangzat meng ha ka lu parah hin kut suang in thla in camsak ding. Ka hung tleirawl ih nauhak soksolol zet, pangcang zet ka si, harhvang zet ka si. Asinain ka nu ih thlacamnak a si lo len ka sungkua pawl ih Pathian thu ih ke ka kar ding in duhsaknak cun in dawi thlun ringring ih duhdawttu Pathian khal in cutiin ka nu le u le nau pawl ih in kaihhruainak cu thlaw in suahsak ih bawmtu, sawmdawltu, pastor, hruaitu, rual le pi, keh le vorh ah in pe vivo ih tuihsun ni ah tling lo cing tein a hnaṭuannak sunglawi tak sungah ka tel ngahnak a si. Curuangah ka sawm awk duhmi cu kan fale zirh hi thil awl a si lo. Ka lo sawm duhmi cu na fale na zirhnak ah na beidon caan, na zin feh caan, khai a ṭhahnem lo tuk ko na ti caan um ding. Na beidong hlah, nangmah lawng na si lo. Kannih pastor rori khal kan fale zirhnak ah thil awl a si lo ti kan thei. Cuvekin nu le pa leilung tlun ih mi hmuahhmuah hi harsatnak kan tong thluh a bang aw si. Nain kan tawpsan lo ih kan fale zirhnak ah, kan fale kaihhruainak ah kan ti thei tawk ṭha bik kan pe a si len an hmailam an nunnak ah kan fanu kan fapa cu Pathian mi hman ropi, Pathian hnaṭuantu ṭha ṭha an rung suak thei a si. Kanmah rori hman in kan zirh lo, kan hruai lo a si ahcun kan pastor kan ring thei lo. Sunday school sia siamah kan ring thei lo, an rak zirh ko nain a tawk lo si. Kanmah rori in innsungsang ahcun nu le pa tin hi thlarau lam spiritual leaders kan si. Curuangah a hleice in pulpit Sunday zing ti vek tla hi pastor hrang ih tla deuh a si. Thlarau lam dan thungaithlak ih pastor in kawhhran member mipi thlarau rawl a fahnak tikcu caan a si. Asinain kawhhran upa le kawhhran member nu le pa cun kan innsang hi kan pulpit a si. Kan fale thlacam kan kaihruai ding, kan fale Bible kan zirh ding, fa kan topi ding, Pathian thu ah caan kan pe ding ih cumi cu hlawhtlinnak hrampi khal a si. Curuangah kan fale thungaithlak in zirh le hruai theih an si lai ah kan zirh kei uh. Kan fale kan zirh kan hruai hi investment ṭha bik a si. Pathian thu ah kan hruai lut kei, taksa dan khalah cutiin kan zirh suak ngah ding a si. Tu ihsi thokin in rak thlirtu zate tla innsang ah kir sal in kan fale thungaithlak in hruai le zirh theih an si lai ah kan zirh kan hruai sinsin kei uh ti hi thazaang ka lo pe duh si. Pathian in a ngaithlatu nan zatein a thar in thluasuahnak lo pe hram seh.